السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. الحمد لله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، الحمد لله. Samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Male ni nyo, iaitu agoknyo buleh jadi huje belako lah deh. Di rumoh sayo pun, sayo di masjid, masjid pondok dumoh ni pun deh huje. Jadi ala kulli hal, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. واشكروا لله, hendaklah kamu bersyukur pada Allah, إن كنتم إياه تعبدون, jika betul-betul kamu semboh kepada-Nya lah. Jadi alhamdulillah, sayo mohonlah setiap ore yang masuk di male ni nyo, iaitu mohon pertamo sekali iaitu share, insya-Allah. إن هذه تذكرة. Ini ni ialah tazkirah, iaitu peringatan. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Siapo hok yang nok jadikannyo tazkirah ni untuk jadi jale kepado Tuhe, mako dio dapat jadikannyo jale kepado Allah Subhanahu wa Taala. كلا إنه تذكرة. Ini ni tazkirah. فمن شاء ذكره. Sapo hok nok, mako buleh jadi tazkirah. Buleh jadi buat peringatan kepado dio. إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله. Dan tidok ado ore hok yang dio saat ni tu tazkirah dio jadikan sebagai peringatan untuk dio. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. Tak ado ore ingat إلا أن يشاء الله, melainkan apabilo Tuhe nok wi dio ingat. هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Dan dio itu jadi ahlu taqwa, ore yang bertakwa pado Allah, وأهل المغفرة. Dan Allah Subhanahu wa Taala tu ialah, nah, iaitu ahlu taqwa, Tuhe yang kito keno takut pado Allah Subhanahu wa Taala, dan jugo Tuhe yang mempunyai tazkirah. Nah, apo ni, mempunyai maghfirah, keampune daripadonyo. Jadi, maknonyo itulah. Oleh itu, di male ni kito akan sambung lagi tente masalah, iaitu Dajjal lagi. Semalenyo iaitu seteloh Dajjal ni duduk selamo 40 hari, sehari hok mulo-mulo seperti 1 tahun. Sehari yang keduo seperti sebule, sehari yang ketigo seperti Seminggu, sehari yang keempat seperti hari biasa lah. Lepah tu setahun, cukup setahun serupa ngan kito bile tu lah. Nah, 40 hari. 40 tahun pulok, mohon maaf deh. 40 hari, dio Dajjal ni dio akan duduk mendiami di muko bumi hanyo 40 hari sahajo. Dan dio akan dibunuh oleh Nabi Isa Al-Masih bin Maryam alaihissalam di Al-Manarah Al-Baidha. Di Manarah Baidha ni, iaitu di Menara Putih. Menara Putih di Suria. Dah, dibunuhkan di situ. Kemudian, فبينما هو كذلك, maka tengah-tengah ia, Nabi Isa, seperti demikian itu, كذلك إذ أوحى الله, ketika Tuhan wahyukan إلى عيسى, kepada Isa. إني, sesungguhnya aku, قد أخرجت عبادا لي. Sesungguhnya aku mengeluarkan hamba-hamba bagiku, لا يدان لأحد بقتالهم. Maknanya iaitu لا يدان yang tidak dikalahkan oleh sesiapa pun. فحرز عبادي إلى الطور. Maka selamatkanlah hamba-hambaku yang soleh itu ke Bukit Tur, suruh gi pada Bukit Tur pula. Bukit Tur, iaitu Bukit Tur Sina lah, di Mesir tu. Kemudian, ويبعث الله. Bila Nabi Isa gi sapa situ gak, ويبعث الله, maka Tuhan bakit Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj Ma'juj. وهم من كل حدب ينسلون. Dan mereka itu, Ya'juj Ma'juj tu, turun melandai dari tempat tinggi. Turun. Banyak turunnyo. Dah. فيمر أوائلهم. Maka lalu oleh orang hok yang nok oyak tu banyak. Hok awal-awal mereka tu على بحيرة طبرية. Lalu di atas buhairah, tasik Tabriyah, فيشربون ما فيها. Maka mereka itu minum bagian dalamnya. ويمر آخرهم, maka lalu oleh orang yang belakang sekali, فيقولون, maka mereka berkata, لقد كان بهذه مرة ماء. Sesungguhnya ada di sini dulu sekali ma, ada air. Nah, habih minum air. Ya'juj Ma'juj habih. Nah. Ha, tu. Semua saat itu fitnah hok yang Tuhan akan keluarkan di akhir zaman lah. Fitnah Dajjal, kemudian turun Nabi Isa bunuh, kemudian baru turun Ya'juj Ma'juj. Setelah turun keluar Ya'juj Ma'juj, ويحصر نبي الله, maka dikepung Nabi Allah Isa وأصحابه, Nabi Isa dan sahabatnya, حتى يكون رأس الثور لأحدهم خيرا من 100 دينار لأحدكم اليوم. Hingga adalah kepala lembu tu bagi seorang itu lebih baik daripada 100 dinar bagi salah seorang kamu pada hari itu. Deh, maknanya tak dak rego duit. Kerana tak dak barang makan, dikepung. فيرغب نبي الله. Maka berdoalah Nabi Allah Isa وأصحابه. Nabi Isa dan sahabatnya, فيرسل الله عليه النغف في رقابهم. Maka Tuhan hantarkan kepada mereka itu kume-kume, ulat-ulat. Makna kume lah, ulat-ulat. في رقابهم, di tekok-tekok mereka itu. Tekok-tekok Ya'juj Ma'juj, Wa yusbihuna farsa, maka jadilah mereka itu seperti yang menimpa hayawan. Neh. Ha, tu. Supo denge nyakik keno menate sakni. Nah, kamauti nafsin wahidah, seperti mati sore diri. Seorang tubuh satu saja. Dah mati habih. Tuhe hata penyakik turun, ulak atau kume, apo sahajolah, wallahu a'lam, turun di tekoknyo, Yakjuj Makjuj hok banyok sakni tu mati habih. Ni bendo-bendo yang akan berlaku di akhir zaman lah. Bendo-bendo yang akan berlaku di akhir zaman. Fitnah ni. Sebab itulah kito doa supayo kito diselamatkan daripado difitnah, ore panggil. Kito tokseh keno fitnah ni, ore panggil denge fitnah, maso berlaku fitnah. Kito tokseh panggil. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku minta jauh dengan Engkau, min azabi jahannam, daripada azab neraka Jahannam, wa min azabil qabri, daripada azab kubur, wa min fitnatil mahya wal mamat, dan daripada fitnah hidup. Fitnah hidup ni kito duk susoh, ore panggil. Kade fitnah hidup duk kito jadi ore susoh. Pah tu pulok, bilo susoh sakni tu pulok, ujie kito ko teruk banyok. Deh. Tu panggil fitnah. Anok kito jadi fitnah, harto kito jadi fitnah. Tu fitnah hidup panggil. Wa fitnatil mahya wal mamat, dan fitnah mati. Mati dale keadae buat maksiat, mati dale keadae kito takdok buat persiape untuk kito nok mati. Semuo sakni tu ore panggil fitnah mati. Nah, sebab itulah ado sebut dale hadis, Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku minta jauh, Allahumma inni, ya Allah, as'aluka, aku minta jauh, khaira ayyami, sebaik-baik hariku, apo ni, khaira amali, sebaik-baik amal aku tu, khawatimah, hujung ke? Hujung minta husnul khatimah. Wa khaira ayyami, hari akhir aku tu ialah yauma alqaka fih, sebaik-baik hari tu hari kito buleh jupo denge Allah. Ha, nok wi supayo kito sakni tu, nah, minta jauh daripado fitnah, biar kito dapat husnul khatimah. Dan wa min syarri al-masihid dajjal, dan daripado kejahate Dajjal. Nah, ha, ni bendo-bendo yang berlaku pado hari tu. Nah, kemudie, bilo Tuhe hata penyakik turun, bilo Tuhe hata penyakik turun doh, Tuhe hata ulak kume turun sakni kok, mati. Nah. Yo hok Tuhe ni, Tuhe kuaso ore panggil dah. Tuhe kuaso. Tuhe takdok masalah apo. Tuhe nok buat. Tengok COVID-19 ni tok gari. Tok gari nyakik ni nyo. Haluh. Dionyo kume tu haluh. Berapo ribu kali pulok. Bendo-bendo hok kecik kito napok tu buleh bagi kecik bena, tok gari. Tapi menyebabkan buleh jadi kume turun di paru-paru atau ปอด, turun di paru-paru. Pah tu pulok buleh kembe jadi juto-juto eko kume sakni tu pulok. Beranok tubik. Ha, ni bare hok Tuhe ni yo ore panggil. Deh, hok Tuhe kok. Tuhe Maha Berkuaso. Deh. Ado Tuhe sebut ke, "Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir, fa idza nuqira fin naqur, fadzalika yawmaidzin yawmun asir, 'alal kafirina ghairu yasir, dzarni wa man khalaqtu wahida, wa ja'altu lahu malan mamduda, wa banina syuhuda, wa mahhadtu lahu tamhida, thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana li ayatina anida, sa'urhiquhu sa'uda." Tak no. Ayat ni, mohon maaf, iaitu, "La uqsimu biyaumil qiyamah, wa la uqsimu bin nafsil lawwamah, ayahsabul insanu an lan naj'ala idhamah." Tengok Tuhe sebut, "Ayahsabul insan," Adokoh manusio tu pikir, أن لن نجمع عظامه, bahwo kito kami tok buleh hipunke tule dio semulo, nok wi idup semulo? Tuhe kuaso. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Bahke Tuhe kuaso nok wi samo بنانه. بنانه ni mung tahu dok sayo nok royak doh ni? บาร์โค้ด. บาร์โค้ด ni, nah, ibu jari ni, ลาย atau ore panggil urak, urak jari, ibu jari, urak anok jari, semuo tok supo belako ni. Setiap ore ni بنانه ore panggil tok supo. Tuhe kato, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Tuhe nok wi samo semuo buleh ni, ore ribu-ribu juto ni. Yo ore panggil goni ni tok samo. Ore kato ore tepak pasport ore dok cok ni sapa 800,000 ore, ore cok sehari 800,000 ore, tok supo lagi. Tok supo, tok temu. Sayo baco dulu sekalinyo, iaitu bahwo ternyato bahwo kalu 800,000 ore ni takdok lagi, tok samo lagi, tok temu lagi hok supo. Maknonyo kalu sapa sejuto ore ado 8,000 juto semuo ni, tok akan ado. Dan ni nok royak Tuhe Maha Berkuaso sebenarnyo. Tuhe royak, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Tuhe ni, Tuhe buleh wak supo, buleh wak supo semuo ni. Kalu Tuhe nok wi supo. Tapi Tuhe tokse wi supo. Kerano gapo? Ado hikmah Allah, บาร์โค้ด ke. Tokse wi supo, tengok hari ni ore buleh wak pasport, buleh cok pasport, nok gi mano pakai ibu tange, โทรศัพท์, doh su pakai ibu tange, pakai muko, pakai mato, pakai semuo بنانه, ado บาร์โค้ด masing-masing kito. Tengok. Neh, buleh kito pakai smartphone, kito buleh muko tu buleh wak jadi รหัส. Semuo sak ni tu buleh jadi บาร์โค้ด semuo ni. Ibu tange, ibu jari semuo. Ni nok royak kato meme Tuhe kuaso lah, Tuhe nok wi jadi supo semuo. Ore ado 8,000 juto lah ni nok wi supo semuo. Tapi tidok. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Nah, Tuhe tok wi supo jugo. Tengok muko ore, Tuhe tok wi supo nah. Kalu wi supo nok royak Allah. Nah, susoh habih tah dunio ni. Bini mu bini ku, kelik mari, adik kakok supo misal. Bini dok kato ke keno tok laki, ado keno sore lain pulok. Habih selerok tak apo habih tah dunio ni. Sebab tu Tuhe tok wi supo. Nok wi semeh-semeh ado, tapi Tuhe tok wi supo. Ha, ni nok royak. Pah kalu ado buku gapo semuo, ni ado ibu tange, ado cok tange, buleh tahu kato sapo. Nah, บาร์โค้ด ado masing-masing. Daripado ning lah, urak jari dio ore wak บาร์โค้ด, ore tato บาร์โค้ด, ha, tok supo jua gapo semuo tu buleh. Ni lah. Tuhe semuo sayo duk baco Quran doh. Kito duk baco Quran. Allah, bilo kito baco, sayo baco suroh. Bilo baco suroh Al-Qiyamah. Sayo duk baco sak ni ke, iaitu لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. Allah, kito baco nok lu, kito raso, dok. Tuhe royak nok wi kito cayo kato ado hari bakik. Tuhe royak sungguh-sungguh, tok kiro. Dan sebab tu, Tuhe ambik ayat yang pertamo, tengok. Dale suroh gapo pun deh, ambik ayat awal lagi. Suroh Al-Baqarah, suroh Fatihah lagi, sapa Suratun Nas. Semuo sak ni tu dok sebut hari akhirat. Hari akhirat, insya-Allah kato ore panggil main, bahaso Inggeris panggil main lah. Nah, apo ni, main info lah, seolah kato maklumat utamo dale Quran. Seolah kato Tuhe takut kito sak ni tu rugi. Bilo kito sapa akhirat, takut kito sesat, takut kito rugi. Dan Tuhe duk kacau kok, duk royak kok dale Quran nok wi kito percayo hari akhirat. Allah, deh, kito tengok Allah, dok Tuhe meme rahmah sungguh. Tuhe nyanyo pado hambo-hambo dio, dio takut hambo dio sesat akhirat esok. Dok. Ha, kito ko baco kito raso Allah, meme Tuhe royak so nanti, nah, habih surah Yasin lek pagi ni. Hok sebeloh lek pagi, sayo duk ngaja tafsir, sayo nok ngaja Suratul Qiyamah. Sebab kito duk baco surah tu banyok. Nah, apo kato baco surah Al-Qiyamah, supo yo surah lain-lain, tapi kok mano jadi setuh hati ore panggil. Deh. Setuh hati. Maknonyo, bahasa Inggeris panggil touch heart. Touch heart. Makno, setuh hati. Ado perasae juo hati kato, raso sayuk kali guh baco surah ni. Raso nok baco demo dengar. Dok? Ha, nok hurai. Keno buleh Allah Subhanahu Wa Taala royak apo gitu lalu. Deh. Allahu Akbar. Ni supo tu. Bendo-bendo hok ni Tuhe royak. Mako kito keno percayolah. Nah, bilo Tuhe nok wi mati kok, mako Tuhe hata penyakit kepado Yakjuj Makjuj. Tibo-tibo mati supo nge ore sore, mati bih sekaliguh itu yo. ثم يهبط نبي الله عيسى وأصحابه إلى الأرض. Kemudie, turunglah Nabi Isa dan sahabatnyo kepado tepak, kepado bumi, kepado tepak tu, فلا يجدون في الأرض, mako tok dapak pado bumi tepak موضع شبر, sejeka, إلا ملأه زحامهم ونتنهم. Melainke memenuhkannyo oleh زحامهم. Nah, melainke memenuhkannyo denge bangkai, denge bangkai, lepah tu pulok ونتنهم. Nah, dan busuk mereko itu. Nah, busuk kerano banyok sangak. فيرغب نبي الله عيسى وأصحابه إلى الله. Nah, mako berdoa oleh Nabi Tuhe, Nabi Allah Isa dan sahabatnyo, إلى الله, pado Allah. فيرسل الله طيرا كأعناق البخت. Tuhe hata pulok burung-burung seperti tekok-tekok uto. Nah. Tuhe hata burung sebesar uto lah, sebesar-besar uto. فتحملهم, mako burung tu ambik Yakjuj Makjuj. فتطرحهم, gi tahauk, حيث شاء الله, di mano Tuhe nok. Ha, ambik semuo burung mari turung ambik gi habih. Gi tahauk di mano, wallahu a'lam lah. Ni di akhir zame. Deh. Oh, Nabi sallallahu alaihi wasallam royak siap-siap doh. Dan wajib kito keno berime. Apo hok Nabi royak. Nah, bendo ni bendo akan berlaku cerak. Dan bendo hok Nabi royak, hok Tuhe royak dale Quran, Nabi royak dale hadih. Banyok mano hok teloh berlaku doh. Hok teloh berlaku. Yak maso Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggo sapa hari ni tu banyok mano hok berlaku doh. Deh. Ha, ni di akhir zame akan berlaku supo tu. ثم يرسل الله مطرا. Kemudie Allah Subhanahu wa Taala akan hata pulok huje. لا يكن منه بيت مدر. Kemudie Tuhe turunke huje sehinggo bersihlah bumi dari rumoh tanoh liak dan rumoh-rumoh bulu. Nah. Ha, tu. Rumoh-rumoh bulu, makno rumoh-rumoh tanoh liak, rumoh seming, rumoh sumo galo. Nah, rumoh-rumoh sumo hok dibuak sani tu. ولا وبر. Nah, فيغسل الأرض, mako air huje sani basuh bumi, حتى يتركها كالزلفة. Nah, sehinggo bersih seperti kaco, makno bersih sungguh putih. Nah, ثم يقال للأرض, kemudie dikatokan kepado bumi, أنبتي ثمرتك, tumbuhkanlah buah-buahe, وردي بركتك, dan kembalikanlah keberkate engkau. فيومئذ, mako pado hari itu tu, bilo Nabi berdoa sakni kok, فيومئذ تأكل العصابة من الرمانة. Mako pado hari itu tu, nah, sekelompok keluargo kenye memakan sebutir delimo. Nah, dan ويستظلون بقحفها, dan buleh berteduh di bawoh kulitnyo. Besar buoh sete-sete tu. Nah, ويبارك في الرسل, dan diberkatkan jugo Pado hari tu tu, rezeki mereko sangat diberkati sehinggo susu. Nah, sehinggo susu, hatta annal liqhata minal ibil takfil fi'ama minan nas. Sehinggo susu seekor unto cukup untuk orang sekampung. Nah, berkatnyo pado hari tu, wal liqhah minal baqar la takfil qabilata minan nas. Dan susu daripado lembu tu cukup untuk satu kabilah daripado manusio. Wal liqhata minal ghanam, dan susu daripado kambing la takfil fakhidha minan nas. Nah, dan susu seekor biri cukup untuk sekelompok keluargo dekat. Nah, ore-ore duk ke tepi tu buleh make belako, tu nok royak. Allah, fa bainama hum kadzalik, mako tengoh-tengoh mereko itu berado seperti demikian, ba'atsallahu rihan thayyibah, Tuhe hata angin baik. Fata'khudzuhum, mako angin sakni tu gi keno tahta abatihim, di bawoh ketiak, di bawoh ketiak. Fataqbidu ruha kulli mu'minin, mako dio ambik roh tiap-tiap ore berime. Wa kulli muslimin, dan tiap-tiap ore Isle. Wa yabqa syirarun nas, dan tinggal hok manusio hok jahat sajo, yataharajuna fiha taharujal humur. Mako tinggal ore-ore jahat belako, mereko bercapur seperti keldai. Makno supo nge hema, capur duk tak tahu. Nande duk supo nge menate dah. Fa alaihim taqumus sa'ah. Mako tiko tu baru berlaku kiamat. Maknonyo kito ni tengoh hari ni tok kiamat lah. Yo nok kiamat ni, yo sehinggo keno timbul asyrat as-sa'ah. Ore panggil al-kubra, alamat-alamat kiamat hok besa-besa ni, hok kito duk sebut, iaitu Dajjal, turun Dajjal. Lepah turun Dajjal tu nuzul Isa, lepah tu Ya'juj Ma'juj, lepah tu naik matahari, tulu'us syams, naik matahari sebeloh jatuh, lepah tu khurujud dabbah, keluar benate bumi. Benate bumi tubik dah, menyaksi bahawo manusio tak berime pado Allah pado ketiko tu. Lepah tu tubik asak ad-dukhan, lepah tu gepo bumi tigo, sebeloh balik naik di negeri Arab, lepah tu balik jatuh. Dah. Samo dio tubik api pado Yaman. Nah, tu hok สุดท้าย akhir sekali, tubik api pado Yaman. 10. Ha, inilah nok royak kato. Nah, bilo tu di antaro alamat-alamat kiamat al-kubra hok besa. Nah, sebab tu kito keno mitok jauh daripado, mitok Tuhe jauhke kito pado fitnoh-fitnoh Dajjal semuo sakni. Deh, mitok Tuhe mati ha kito nok duk wak gapo deh. Ha, mugo-mugo ore panggil, fitnoh tu teruk doh. Teruk doh. Sayo duk ingat ko maso sayo duk ngaji dulu. Tok guru kito Syekh Said Ramadan Al-Buti. Nah, seore ulamo besa di Suria tu. Dio mitok sokmo doa mitok kalu berlaku fitnoh, mitok Tuhe ambik dio cepat-cepat. Bilo nok berlaku fitnoh, dio mitok doa lah teboh kito duk dengar, dio duk sebut sokmo. Kerano takut bilo berlaku fitnoh ni, takut supo kito ke. Ko kito ado duit apo? Bilo kito takdok duit, jadi fitnoh. Fitnoh kito nok ambik hok ore, nok curi hok ore. Dio jadi susoh tu buleh jadi belako ke. Ha, tu ore panggil fitnoh tu. Sebab tu tokse fitnoh ni ke. Ha, tokse berlaku fitnoh. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ado hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha berkato, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa dale solat, iaitu Allahumma inni, dale semaye selepah pado tahiyat akhir tu. Nabi berdoa, Allahumma inni, ya Allah, sungguhnyo aku, a'udzubika, aku minta jauh denge Engkau, min adzabil qabri, daripado azab kubur. Wa a'udzubika, dan aku minta jauh denge Engkau, min fitnatil masihid dajjal. Minta jauh daripado fitnoh Masih Dajjal, fitnoh Dajjal. Wa a'udzubika, dan aku minta jauh Engkau, min fitnatil mahya, daripado fitnoh hidup, wa fitnatil mamat, dan fitnoh mati. Allahumma inni a'udzubika minal ma'tham wal maghram, dan aku minta jauh denge Engkau jugo tu minal ma'tham, daripado doso, wal maghram, dan hute. Faqala lahu, nah, ma aktsara ma tasta'idzu minal maghram. Mako ado ore kato kepado Nabi, "Ambo banyoknyo engkau mitok jauh pado hute." Faqala, Nabi kato, "Innar rajula," sesungguhnyo seore ni, "idza ghurima," apobilo dio lekak hute, "haddatsa," dio kecek, "fakadzaba," dio bohong, "wa wa'ada fa akhlafa," apobilo dio janji, mako dio jugo menyalahi janji. Ore lekak hute ke? Ha, gitulah. Ha, lebih kure. Sebab gapo buleh turun Dajjal? Hikmah gapo buleh timbul Dajjal? Hikmahnyo iaitu ialah nok uji manusio, nok cubo manusio supayo timbul atau supayo bezo di antaro ore mukmin dan ore yang buke mukmin. Nok wi bezo di antaro ore berime denge ore tidok berime. Deh. Yo supo lah ni, supo tu jugo semuo. Hok Tuhe wi harto pado kito, Tuhe wi kesihate pado kito. Semuo ni tu, Tuhe nok tahu di antaro ore tu, ore bersyukur atau tidok. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Tuhe jadike kamu dan Tuhe jadike bagi kamu saat itu pendengaran, nah, telingo, mato, nah, lepah tu pulo, hati, akal pikire. Tuhe nok tahu kato kito bersyukur atau tidok bersyukur. Semuo tu ado hikmah Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu, di antaro hikmah turun Dajjal, nok wi napok zahir. Yo ore ke kade-kade, apo kato dak susoh tak apo, apo kato jadi susoh pak ni, ha, napok doh. Napok gi duk nge, nah, gi duk denge ore-ore kafir, duk gapo napok lah. Demo nok pelucuk diri. Nok pelucuk diri, nok selamatke diri. Yo setaro tu yo ore ni napok lah doh dio piye susoh. Nah, adopun ore hok ime dio tetak sungguh, samo ado ketiko susoh lah, ketiko sene, yo duk sobar situ. Wassabirina fil ba'sa wad dharra wa hinal ba's. Tengok sobar tigo ke? Wassabirina fil ba'sa, sobar ketiko susoh. Wad dharra, ketiko sakit, wa hinal ba's, ketiko keno susoh. Ha, tekoh duk susoh bena-bena ni. Ha, sebab tu bendo-bendo ni kecek mudoh belako. Sapa piye tu payoh. Tu nok royak kato di antaronyo iaitu hikmahnyo supayo nok tahu, Tuhe nok tahu, Tuhe nok tunjuk di antaro ore berime denge ore tidok berime. Khususnyo ore munafikin, ore munafik yang mempura-purake ime. Napok jelah. Deh. Iaitu secaro umumnyo makno Tuhe nok cubo, nok uji hambo-hambonyo, dan Tuhe akan uji apo hok patut diuji. Nah, tak kiro lah yo semuo ni, kito ni ore baik keno ingak bahawo nok masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala ni. Nah, Tuhe sebut, "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhi, am hasibtum an tadkhulul jannah." Nah. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wad dharra wa zulzilu hatta yaqular rasul wal ladzina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Tuhe sebut ke, am hasibtum, adakah kamu yakin ke? Nah, an tadkhulul jannah, bahawo kamu nok masuk syurgo. Nah, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa. Sedangkan kamu tak ado keno supo nge ore-ore dulu keno lagi. Nok royak kato nok masuk syurgo ni tu kito keno uji, lepah tu pulo nok, tu, dale syurgo ni kito ingak bahawo ore dale syurgo ni ore molek belako. Bilo ore molek belako, ore nok buleh masuk syurgo, keno ore molek lah. Sebab tu kito duk di atah dunio, kito duk อบรม, kito duk masuk kursus. Kursus Allah Subhanahu wa Taala, kursus. Kursus ke kito, dan Tuhe latih kito nok bersihke hati kito. Supayo meme kito jadi ore molek sungguh. Barulah tibo-tibo buleh masuk ke syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Deh. Lepah tu, ujie ni mace-mace. Kito keno uji belako. Keno uji masalah harto. Kito uji, walanabluwannakum Kami akan uji kamu, Tuhe kato, بشيء من الخوف, dengan sesuatu daripada ketakutan. Takut. والجوع, lapa. ونقص من الأموال, dan kure harto. ونقص من الأموال والأنفس, dan kure tubuh bade. Maknonyo, kure sihat, kure gapo semuo. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات, dan kebun-kebun kito, buoh-buoh semuo kito tane. Nah. وبشر الصابرين, hendaklah beri berito baik pado ore yang sabar. Nah, الذين إذا أصابتهم مصيبة, ore apabilo dikenokan mereko itu dengan ujie, قالوا إنا لله, kami, yo raso kato kami ni, kito ni, إنا لله, kito milik Tuhe, hok Tuhe kito ni. Nah, وإنا إليه راجعون, dan kito ni akan kembali kepado Allah. Nah, ado sayo dengar dale page Al-Muslimun Al-Judud. Nah, namo page lah, iaitu ore Isle hok baru masuk Isle lah. Yo banyok, yo ambik kisoh-kisoh banyok lah ore putih masuk Isle. Perang tino, jate, mace-mace. Ado hok setengoh tu masuk kerano ado ore Isle hok duk ko Amerika ni wak klip. Wak klip saat ni tu, wak klip dakwah baik lagu lah, yo kecek. Tak dok keno apo ni, tapi kecek supo patung sajok bahaso Inggeris tu lah. Sehinggo ore dengar tiok. Allahu Akbar. Hebat sungguh. Panda sungguh dio buat. Sayo dengar gini baru. Yo kecek. Royak dale hidup supo kato, seolah kato, hidup kito adokoh gi minum arak, tino, mabuk, pening, tapi bahaso yo tu menarik. Sapa ko ore putih masuk Isle dan ore hok tengok juto-juto tengok klip hok tu. Deh, เป็นล้าน juto-juto. Deh, sehinggo ore masuk Isle ngan sebab tu banyok nah. Ado sore tino masuk Isle ni. Yo kato aku hok yo beraso sekali, hok setuh hati dio, yo beraso sepengat. Yo tahu bilo dengar ni, yo tahu tu, oh, yo ni milik hok Tuhe, yo kato. Teriok dio nyo menangih. Neh. Ha. Yo kato, yo apo kato masuk Isle ni, yo tahu kato มีค่า, rego dio, rego di sisi ado มีค่า, ado rego dio saat ni, tino neh. Maknonyo, dan dio raso tene, raso sejuk hati, raso gapo, raso. Nah, yo buleh bereti minum arak, yo buleh bereti jale male, yo buleh, semuo ความสุข tu mari sudoh. Mari lalu doh. Bilo jadi Isle pak tu, kejayae dan kesenange, ketenange tu mari doh. Allahu Akbar. Inilah. Bilo bendo ni, sebab tu Tuhe royak ke ore berime ni, الذين آمنوا, ore berime, وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Mereko itu tene hati dengan sebab ingat Tuhe yo. Pade jadi ore berime tu, wi berime sungguh lah, cayo sungguh ke Tuhe, mako pado tiko tu sene doh, setengoh doh dunio ni. Sene tengoh doh. Cari kijo sikik, ado duit buleh make sikik, tido lelak sikik, cukup 100% kesenange saat ni. Deh, mugo setengoh doh kito. Kito sene tu setengoh doh. Hok lebih lagi tu kito cari sikik. Kalu tak ado duit asal panggil kito pening, kito raso serabut apo, ado sikik-sikik. Mek dunio mari sikik pak ni tu, raso cukup doh. Deh. Ha, tu. Ni no ayat. Kemudie, sebab itulah Tuhe sebut, أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Mereko itu tu ore hok dapat selawat daripado Tuhe mereko dan dapat rahmah pado Tuhe mereko. وأولئك هم المهتدون, dan mereko itulah ore hok dapat petunjuk pado Allah. Deh. Ha, tu. Ni ujie belako. Ujie belako semuo saat ni, tak kiro apo sahajo. Nah, bilo, apo ni, Tuhe buat apo sahajo pun, itu dikiro ke ujie belako, ke ujie belako. Ha, kerano gapo? Kerano Tuhe nok wi bersih hati kito. Nok wi cuci. قد أفلح من تزكى. Sesungguhnyo bersih. Nah, beruntung ore yang bersih hati, kerano tak beruntung dio buleh masuk syurgo ke. قد أفلح من تزكى. Ore nok buleh masuk syurgo ni makno tu ore keno molek sungguh. Nok gi masuk ni tepak molek. Nah, tepak yang mulio, tepak molek sungguh ke. Jadi, bilo tepak tu molek sungguh, mako pado tiko, hok Tuhe sebut ke, Inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihun. Sesungguhnyo ore ahli syurgo saat itu duk sibuk, tak ado nok pikir tengok hal demo. Duk sibuk tengok nikmat yang Tuhe wi kepado mereko tu terlalu banyok sangat. Inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihun. Nah. Inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihun, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaki'un. Mereka itu bersama dengan suami-suami pasangan mereka itu pakat duk menyandar atas kursi puak sedak. Ha. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Salamun qaulan min rabbir rahim. Tuhe sebut. Jadi, itulah di antaronyo, nak. Ha, itulah. Jadi kito dengar tazkirah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala buko mato hati kito. Wi beraso nok wak amal ibadat. Beraso nok semaye, beraso nok zikir, beraso nok baco Quran. Allah, dale Isle ni, kalu kito ambik yo mari paka sungguh ko Allah, deh, anok kito berjayo, kito berjayo, berjayo semuo. Lepah tu Tuhe akan jago sapa ke anok cucu. Kiro tengok. Deh. Ha, itulah. Assalamualaikum Ustaz, kito masuk soale pulok deh. ทำกุรบานอากีเกาะฮ์วัวเมียได้ไหม อากีเกาะฮ์ ทำกุรบานอากีเกาะฮ์วัวเมียได้ไหมครับ การวากี kurban akikah ทำยังไง Jadi gini. Pertamo sekali sayo nok royaknyo bahawo akikoh denge gerbe sakni nok gi tok di atah so tok leh doh. Supo kato kito sakni tu gi ambik segiye yo. Tapi kito nok ngekoh katik, kito nok gerbe katik segiye sakni, capo niat duo tok leh. Tok soh sebab dio sebab suku-suku. Ore panggil ni sebab kito dapat anok maulud jadid. Sebab ado anok hok ni gak sebab kito sakni sebab kito nok gerbe. Nah, nok sembelih udhiyah. Jadi sebab tu suku-suku, sebab tu tok leh capo gapo. Yang keduo puloknyo, akikoh hua. Gapo ni? Mia gapo mia? Mano ตัวเมีย ko gapo? Kalu hok tino, lemung tino jate ni buleh belako. Takdok kiro tino pun buleh. Nah, sapa umo takdok apo, 2 tahun masuk, masuk umo 3 tahun buleh lemungnyo. Kalu uto tu 5 tahun sapa masuk tahun yang keenam. Akikoh tapi niat, apo ni kan wake gerbe, wake gerbe ni maknonyo kito wake kepado dio gerbe, keno wake pado dio, yo tulung niat wi kito, dio gi beli, lepah tu pulok dio wake pado dio, yo keno niat lah. Tapi bendo-bendo pesen ni tu kito suruh yo urus tak apo. Tok soh wake, suruh urus. Maknonyo, kito royak dio kato tulung uruskan gerbe ku. Bilo urus ni makno tu yo gi beli, yo nok suruh piyo niat, piyo nok gi buat di mano tak apo. Neh, itu paling mudoh sekali. Paling mudoh sekali. Dale istilah tok guru pondok panggil menghasilkan. Deh, buleh jugolah. Salam babo, ผมอยากทราบว่าจะทำยังไงให้ใจบริสุทธิ์และสะอาด Nok wak lagu mano nok wi hati bersih? Allah Subhanahu wa Taala firman, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnyo beruntung mereko yang bersihke hati. Nah, ore hok bersihke hati. Dan Tuhe sebut pado ayat lain, "Qad aflaha man tazakka." Beruntunglah ore hati dan beruntung mereko hok bersih hati. Tuhe sebut ado duo untuk bersih hati, "Fadzakarasma rabbihi fasalla." Mako dio sebut, ingat Tuhe sokmo, "Fadzakarasma rabbihi fasalla," dio semaye. Duo deh. Ha, ingat Tuhe denge semaye. Mako duo tu wak bersih hati. Wak bersih hati. Nah, lepah tu pulok, yang tigonyo pulok, ore nok bersih hati ni, ore mari, ore lawe nafsu. Nah, Tuhe sebut, "Wa amma man khafa maqama rabbih." Adopun ore hok takut Tuhe, takut nok diri depe Tuhe akhirat esok, Wa nahan nafsa 'anil hawa, dio lawe nafsu dio. Lawe. Deh. Fa innal jannata hiyal ma'wa, mako syurgo tepak kediame dio, tepak dio duduk akhirat esok. Lawe nafsu. Yang keempaknyo kito nok wi bersih hati ni, nok wi berisut hati ni, kito keno mari semaye sejik. Sebab Tuhe sebut la masjidun ussisa 'alat taqwa. Sesungguhnyo masjid hok yang dibangunke di atas asas takwa, dibuat di atas asas takwa. Nah, la masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin, semenjak hari pertamo, ahaqqu an taquma fih, hok yang engkau paling berhak berdiri sembahyang padonyo. Nah, ahaqqu an taquma fih, fihi rijalun, ado dale masjid dan itu ore-ore lelaki, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, hok suko nok bersihke hati mereko itu. Ha, tu gi sejik ni bersih hati. Yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan Tuhe suko ore bersihke hati. Sebab tu, kito nok bersihke hati, iaitu kito semaye di masjid. Lepah tu pulok, kito nok wi bersihke hati tu pulok, iaitu kito keno semaye masjid awal waktu. Lepah tu pulok, kito baco Quran. Baco Quran sokmo, insya-Allah. Jadi bersih hati kito. Nah, hok Tuhe sebut ke, iaitu, innal ladzina yatluna kitaballah. Dio sebut, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ore baco Quran tamboh ime sokmo ke? Nah, tamboh ime dio sokmo. Dan wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. Tuhe sebut. Dan selaginyo untuk bersih hati kito keno bangun male. Sebab Tuhe sebut ke? Tuhe sebut, "Qumil laila illa qalila." Bangun male. Qumil lail, bangun male, illa qalila, sikit. Nah, lah nah nisfahu, setengoh male Nabi dulu ke. Awinqus minhu qalila, atau kure sikit. Au zid alaihi, atau tamboh, warattilil Qur'ana tartila, dan baco Quran dengan tartil, baco perhati male. Nah. Warattilil Qur'ana tartila, inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila, inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'a. Nah, inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'an wa aqwamu qila. Jadi lek male sak ni tu, bangun male wak pun jadi, nah, lebih kese. Baco Quran lebih kese, semaye lebih kese, semuo ni. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Kerano tengoh hari kito sibuk bangun male untuk bersih hati. Yang kelimonyo, kito nok wi bersih hati ni, kito keno banyak doa kepado Allah. Menajat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, "Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Dan ore-ore hok yang yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Mereko bermale kerano Tuhe mereko. Sujjadan, dale keadae sujud, wa qiyama, dan mereko itu berdiri lamo semaye ke. Walladzina yaquluna rabbana hab lana, dan mereko yang berkato dale doa mereko, Rabbanasrif 'anna 'adzaba jahannam. Suruh Tuhe jauhke pado azab nerako Jahannam. Nah, inna 'adzabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Nah, itu pun, dan nerako Jahannam tepak-tepak hok paling teruk di akhirat nanti. Sebab tu, nah, bendo-bendo tulah kito buat, doa lah, zikir, gitu lah. Insya-Allah dah, sapo yang masuk sayo mohon pakat share banyok. Dah. Lepah tu pulok, selaginyo kito keno nok wi hati kito bersih ni, iaitu keno kecek, baiki ju mulut. Baiki ju mulut. Sebab gapo? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, la yastaqimu imanu abdin, tak akan jadi betul molek ime seore sakni, hatta yastaqima qalbuh, hinggo betul hati. Wala yastaqimu qalbuhu, wala yastaqimu qalbuh, dan tak betul hati, hatta yastaqima lisanuh, hinggo betul mulut, mulut kecek betul. Sebab Tuhe sebut, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah, wahai berime takut Tuhe, wa qulu qaulan sadida. Hendaklah kato denge perkatae yang betul, yang molek, kato-kato betul-betul. Nah. Wa qulu qaulan sadida yuslih lakum a'malakum. Tuhe akan baiki kijo-kijo kito, amal-amal kito. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Sebab mulut kito molek, kecek molek dak apo. Nah, dan hok Tuhe sebut sekali lagi nyo, wa qulu, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa dzil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Suruh kecek molek, mulut ni besar nah. Sayo dengar saing sayo deh. Dio kato dio gi duk bual denge seore bomo hok ngaji Cino. Ore ngaji Cino ni, ngaji bomo Cino, ngaji แพทย์ Cin ore panggil. Dio raso, dio kato semuo urat beripo di mulut. Sebab tu kito bilo ko tuo, kito kecek napah kito ko sikit. Napah kito tu ko pandok. Tok panje supo ko kito budok-budok. Ko kito budok-budok panje ke napah kito, tapi ko tuo yo ko belik lidoh, ko pandok. Sebab tu bilo nok wi lidoh sakni tu, nok wi napah kito panje, yo keno main lidoh. Dan nok main lidoh, yo kato caro nok wi main lidoh sokmo ni, iaitu denge baco Quran. Sebab gapo? Sebab urat semuo ripo di mulut. Dan kito yakin dah buleh jadilah kito tu supo nge Tuhe suruh main mulut, suruh kecek ni, kecek molek dah. Ni supo nge dahi ni, sujud ni nok oyak. Ore ni, tepak hok ore panggil dale otok kito ni, tepak hok, nah, dale otok sakni tu ado พื้นที่ dah. Tepak ingat, tepak sini, tepak bohong ni depe ni. Sebab tu ore wak วิเคราะห์, wak kajie nyo, Tuhe suruh sujud sokmo, ore tok sujud bohong, ore sujud Tuhe sokmo kure bohong. Kerano dio duk sujud sokmo. Tuhe sebut mano? Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyati, nasiyatin kadhibatin khati'ah. Nasiyah ni dahi, kadhibah bohong, bohong, khati'ah saloh-saloh sini jugo. Sebab tu Tuhe sebut, falyad'u nadiyahu sanad'uz zabaniyah, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Wasjud waqtarib. Suruh sujud ke? Bilo sujud ni wak jadi ore jadi molek. Stabil di segi otok dio, tepak hok duk wahi nok bohong ni stabil. Bilo stabil ni tok bohong mano. Kito napok jelah ore-ore sujud tu, ore semaye sokmo gapo semuo, meme dio tak akan bohong. Deh, bendo-bendo gini. Deh, tu di antaronyo lah. มีบาโบลคนหนึ่งบอกว่า ใครต้องการให้ใจสงบและบริสุทธิ์ ต้องอ่านหลังละหมาด 5 เวลาทุกครั้ง กล่าวว่า ลา อิลาฮะ อิลลัล ลอฮ์ 100 ครั้ง แล้วอ่าน อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ทุกครั้ง จริงหรือไม่ครับ หรือแบบไหนครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ Ado seore tok guru royak baco 100 kali la ilaha illallah, ngatik 100 kali dan lepah tu sebut Allah, Allah, Allah ทุกครั้ง. La ilaha illallah, Allah, Allah. Deh. Ore panggil bendo ni zikir, meme betul lah. Zikir ni Tuhe sebut ke, alladzina yadhkurunallaha qiyama. Ore hok zikir, duk sebut Tuhe sokmo ketiko yo diri. Wa qu'udan, ketiko yo duduk. Wa ala junubihim, ketiko dio tidur. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Dan dio duk pikir, dio tengok semuo, dio napok pikir sapo Tuhe belako. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Akhir kali dio berdoa minta Tuhe jauhkan dio daripado api nerako. Deh, tu Tuhe sebut ore zikir. Dan Tuhe sebut banyok ke? Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim fa idza itma'nantum, nah, fa aqimus salah. Nah, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Ha, Tuhe sebut iaitu suruh ingat Tuhe banyok. Dan supo tu jugo Tuhe sebut, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Suruh kito ingat Tuhe banyok, kito akan beruntung. Oleh tu, nah, jadi, hok Hok dio duk royak sakninyo, meme betul lah tu. Nah, tapi buke zikir tu sajo, zikir mano-mano pun samo sajo. Buat wi kito sakni tu tene belako. Zikir mano-mano pun. Ha, itulah sajo. Assalamualaikum babo, sayo berhutang emas 2 kupang 2 tahun lalu dengan harga 6,000. Tetapi sekarang harga emas 2 kupang itu 7,000. Apabila kita bayar mengikut dengan harga sekarang, betul tak babo? Deh. Kito berhute mah, kito keno beli mah. Deh. Kito keno beli mah gi bayar ke dio. Dah. Alah tu. Bilo kito ambik mah, mako kito gi beli mah banyok tu baru yo tak jadi rebo. Yo cukup bo molek selalu doh. Kito berhute 2 kupe, mako kito gi beli 2 kupe. Doh habih cerito. Kalu kito gi bayar rego dulu, jadi tok sapa rego dio. Ha, tu. Sebab tu caro hok paling baik sekalinyo iaitu beli mah lalu doh. Beli mah. Deh. Keno bayar mah lah, beli mah. Habih cerito. Cukup pun molek beli 2 kupe. Deh. Ha, itu saja, wallahu a'lam. Kito nok buat pinjam bank buleh ko tidok? กู้เงินธนาคาร ธ.ก.ส. ออมสินได้ไหม ผิดหลักศาสนาไหม Kito nok berhute bank Omsin atau bank .ก.ส. buleh ko dok? Mano-mano bank, kalu kito berhute sakni, kalu ado rebo, mako tidok buleh. Kalu Omsin, 0%, takdok rebo, buleh. Kalu lah .ก.ส., takdok rebo, kerajae kato takdok rebo sikit abuk tu, mako buleh kito berhute duit, ore buke Isle pun tak apo berhute duit ni. Yo buleh buat muamalat. Cumo gak kalu ado rebo, mako pado ketiko tu tak buleh. Kerano apo? Kerano hare tu rebo tu. وأحل الله البيع وحرم الربا. Tuhe menghalalke jual, Tuhe mengharamke ribo. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Tuhe yang merutuhke, menghancurke ribo dan Tuhe akan suburke sedekoh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Wahai yang berime, takut Tuhe, وذروا, tinggalkelah, ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Suruh tinggal rebo, tak buleh rebo. Nah, oleh itu bilo ado rebo, biaso gak Omsin, biaso gak .ก.ส. ado rebo. Bilo ado rebo, tak buleh. Nah, tak buleh berhute tu, kerano menyebabke kito sakni tu, pakai kito rebo. Mako rebo tak buleh dale Isle. Salam, จะปลูกต้นไม้วันไหนดี Nok tane pohon kayu hari gapo, buleh bilo-bilo pun. Takdok masalah gapo doh. Ha, tok semesti keno kato hari tu hari ni. Insya-Allah buh bajo, jeruh air wi sapa molek, pah tu pulok cari tepak hok molek, mako pado ketiko tu yo tumbuh subur insya-Allah. Pah tu setiap kali bilo kito nok tane, kito bismillah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله فهو أبتر. Perkaro hok penting kito tok mulo bismillah, mako itu kure barokah. Bismillah cukup, bismillahirrahmanirrahim, mako pado ketiko tu tane. Tak apo, hari gapo pun tak apo. Deh, takdok masalah gapo dok. Kalu kito tu gi kato hari Sabtu tak leh tane, hari Ahad tak leh tane, bule Safar tak leh tane, mako itu ore panggil tiyarah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, الطيرة شرك. Tiyarah sakni tu iaitu syirik. Kito ceneng atau ore panggil kito suwe, sial, bahaso Melayu panggil sial. Deh, sial. Nah, atau siak mau kito kato doh. Mako semuo bendo tu bendo syirik dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. Sapo yang tak jadi buat sebab dok pikir tiyarah, mako Nabi kato, mako itu telah syirik dio. Sebab tu lah Isle takdok kan. Pah kito nok buat gapo? Kito keno ado الفأل. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره الطيرة. Nabi benci tiyarah, ويعجبه, dan suko Nabi الفأل. Fa'lu sakni tu ore panggil tafaul. Tafaul sakninyo maknonyo kito husnudzan billah. Kito seko baik denge Tuhe, tane ni tak apo, insya-Allah. Tuhe selamat, Tuhe tumbuh. Seko baik denge Tuhe. Nah, itu sahajo. Takdok keno, ado setengoh ore kato, nok tane tak leh. Keno kalu hadak daung, hadak kok lauk tak buoh, hadak kok bukik keno buoh. Mano nok buoh sakni tu? Keno tengok lah, tane molek tak apo insya-Allah. Kalu lah tu sungguh kok. Mano? Nah. Ha, jadi ore lain tok tane tok buoh sore habuk. Ni ore buoh tamo-tamo. Nah, hari kito luwe bilo ko kito tane. توكل على الله. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Nah. Nah, mako ore yang berime sakninyo, Dio tawakal di atah Allah Subhanahu wa Taala. Tak dok duk keno pikir banyok kito ore Isle ni. Kito ado Tuhe. Kito ado qada qadar. Neh, mako kito yakin denge Allah, percayo kepado Allah. Neh. Ha, insya-Allah neh. Tane lah bilo-bilo, tak soh ado doh bendo-bendo pelik-pelik. Assalamualaikum. Hok ni ni, dio kato gapo ni, kito tok ime ketuk tengoh-tengoh sembahyang, kito makmum nok buat mace mano dan ime nok buat mace mano? Ha, deh. Apabilo tok ime ketuk, mako tok ime batal semaye, tok ime keno tubik. Dan tok ime sunat royak, jadi tok ime sore, ha, demo lek belake. Yo kecek tak apo, yo batal, mako ore hok duk lek belake sat ni sunat naik jadi tok ime sore. Bowok. Walaupun dio jadi ore masbuk, makno ore mari tak de yo 4 rakaat, yo de 2 rakaat belake, tapi ore lain dak piyo banda, mako yo jakoh naik depe. Tok ime keno royak pulok. Ha, ni 2 rakaat doh ni, ado 2 rakaat lagi. Mako hok sat ni yo sambung. Sambung-sambung, ore lek belake pasa tak cukup 4 rakaat, yo ado 2 rakaat lagi. Dio isyarat suruh mereko itu wi sale. Neh. Apo kato, demo tu wi sale, mako dio tamboh lagi 2 rakaat tok ime hok ni. Neh. Ha, kalu tok ime masbuk, kalu tok ime hok muafiq doh, duk sekali doh, tak dok masalah lah. Neh, naik gi jadi tok ime. Tak dok masalah. Neh. Ha, gi naik jadi tok ime, gati tok ime sat ni, kerano tok ime sat ni, ha, dio ketuk, dio jatuh air semaye, dio batal semaye, mako tok ime hok duk lek belake tu naik. Ha, tu keno panda belako tu, keno panda hukum fiqh. Deh, tidok gak, ha, tak tahu nok wak lah mano. Duk gaga deh. Ha, ni Romoh deh kiring ดาว 70,000, terimo kasih deh, kiring ดาว. Ni Zakaria Raya Korea tu ยุคสุดท้ายวุ่นวายมาก Iyo, dunio hari ni gak berat bena lah dunio hari ni tu. Deh, sibuk lah hari ni tu Allah dak. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Tetap kiamat akan mari. Dah hari ni tu napok dah kato ore duk galik. Allah lah ni dak bendo hok merosokke manusio ni โทรศัพท์. Kalu pakai tak keno lah. Neh. Lah ni pakat duk sibuk lah. Sibuk mace-mace deh. Ore pakat berlombo cari harto. Pakat berlombo. Nah, pakat merebut dunio sat ni, harto dunio. Rebut-rebut mati, rebut-rebut mati, itulah. Ni huje, rumoh sayo pun huje jugo ni, rorek-rorek tak di dah ni. Deh. เราละหมาดวักตูอัสรีตามอิหม่าม แต่อิหม่ามลังเลว่าครบ 4 รอกอะฮ์ แต่แล้วแค่ 3 รอกอะฮ์เอง แบบนี้เราต้องละหมาดใหม่ หรือต้องสุญูดซะฮวี Jadi kito semaye sekali nge tok ime, lek belake tok ime. Tok ime sat ni duk waswah 4 rakaat. Deh. Pah tu keno tengok lah kalu yo wi sale gak, yo habih kat tu ternyato kato 3 rakaat sungguh. Kito buleh tamboh. Bilo tok ime sat ni tu, dio, kito yakin kato 3 rakaat, mako kito tamboh serakaat lagi. Mako tok ime sat ni yo keno iadah nok semaye semulo, kito tamboh serakaat lagi cukup 4 rakaat tak apo. Deh, bilo tok ime wi sale. Deh, kalu lah tok ime kito turut wi sale kali nge tok ime, mako pado ketiko tu, kalu kito tahu, kito ingat lepah tu, mako kito sambung lalu serakaat lagi. Kalu tok ime yo tak, kalu yo buleh tanyo, buleh royak dio, mako royak dio. Deh. Ha, buleh royak dio. Nah, sekadar kecek royak untuk nok wi yo ingat sat ni, mako itu tidok batal ke kerano ado pado satu ketiko iaitu Zulyadain, selepah pado Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye asar, kato setengoh-setengoh kato semaye asar deh, bahawo Nabi semaye 2 rakaat sajo. Dio bertanyo, "أقصرت يا رسول الله أم نسيت؟" Ako lupo ko, ako qasar? Nabi tok lah lupo, tok lah qasar. Deh, kerano Nabi nok mengajar ke deh. Ha, itulah. Nah, tu. Mako pado ketiko tu ke, Nabi kato sungguh ko? Iyo. Nabi pun tamboh 2 rakaat. Kecek, jange fasil, jange lamo sangat lah. Deh, mako pado ketiko tu, buleh untuk nok sambung lagi 2 rakaat, tamboh lagi. Deh, sebab tu, kalu lah yo sat ni tak khabar gak, mako pado ketiko tu gak, tak leh lah. Deh. Ha, kito sat ni kito keno tamboh. Kalu kito tak tamboh, kito keno semaye semulo. Buke sujud sahwi dak, tak cukup rakaat, tak soh semaye. Nah, kalulah kito sat ni terlepah waktu, mako keno qada semaye sat ni. Kalulah kito sat ni tu ado waktu lagi, wajib iadah, keno semaye semulo. Deh, wallahu a'lam. Assalamualaikum, babo, anok zina buleh tok make daging kurbe? Anok zina ni buleh ke dok? Kito keno ingat, anok zina sakni tu dio takdok doso apo dio. Tuhe sebut, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Dan tidak ado doso. Nah, hok ore lain masing-masing doso-doso ni takdok, tok campur remo-remo kito-kito. Anok zina ni doso-doso pok dio, mok dio. "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Hok Tuhe sebutnyo iaitu ore zina ni, iaitu doso besa ke. Nah. Doso besa ke. Mako ore berzina ni tu, diolah anok dio takdok apo. Nah. Anok dio jadi Isle, anok dio semaye, poso gapo, masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Kerano budok dio tok tahu gapo dio. Deh, tapi nok wak lagu mano Tuhe menentuke kato dio jadi anok duo ore tu. Pah nok wak lagu mano dio? Nah, alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Tidak ada bagi manusia melainkan barang usaha. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Usaha dio akan napok. Nah. Ha. Ha, tu anok zina. Buleh make, nok make daging kerbe, make apo, takdok masalah ke apo dio. Ore hok tok leh make daging kerbe ni ore kafir. Ore buke Isle tok leh make mutlaqan. Ala mazhab Syafi'i, tok leh make sela-sela semua. Deh. สลาม บอกว่า จะทำยังไงไม่ให้อิบลิสมากระซิบในใจ Nok wak lagu mano tok se wi syaite mi duk bisik kito? Pertamonyo keno banyok baco ayat kursi dan baco qul a'udzu, nah, iaitu baco Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa', wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Kemudie kito baco qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Baco banyok. Lepah tu baco gapo lagi? Nah, baco banyok, kemudie baco pulo, iaitu baco a'udzubillahi minasyaitonirrajim jange tinggal. Tuhe sebut, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah minasyaitonir rajim." Apabilo baco Qure, mako baco a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahu, sesungguhnyo syaite sakni tu, laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu. Dio tok buleh kontrol, tok buleh kuaso di atah ore berime. Nah, laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Dan ore hok mereko itu bertawakal di atah Tuhe mereko itu. Dah, ore hok pege nge Tuhe, syaite tok leh wak apo perkaro dio. Innama sultanuhu, sesungguhnyo sultan kuaso dio, 'alal ladzina yatawallawnahu, ore hok walak beraso takut dio, beraso bimbe ke dio, ha, beraso tu ke dio, turut dio, dio suruh wak gapo syaite, asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya'i wal munkar. Ha, syaite suruh buat bendo tok molek, tok mau yo, kito turut buat bendo tok molek. Mako syaite kuaso di atah ore tu. Ore, dan yang tigonyo, ore hok jadi hambo Tuhe sungguh. Nah, turut jadi hambo Tuhe sungguh, ibadat Tuhe sungguh. Cuma dio tok turut syaite samo sekali. Tuhe sebut, "Inna ibadi," sungguh hambo aku, "laisa laka alaihim sultan." Tidak ada di atah kau, hai iblis, di atah mereko tu kuaso, illa manittaba'aka minal ghawin. Mereko ore hok turut engkau daripado ore hok menyeleweng pado jale. Ore tu, ore hok ghai, ore hok tok molek, dio turut yo, turut syaite, tapi ore molek tok keno. Dah, insya-Allah. Itu sajo. Lepah tu so lagi keno baco doa ni. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Baco hok tu banyok. Ya Tuhanku, aku minta jauh dengan Engkau daripada hamazatis syayatin, daripada bisik syaite, syaite bisik. Dan minta jauh daripada syaite mari tempat kito. Minta jauh. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Wi gi jauh. Nah, mako Syaite gi jauh bilo kito baco hok ni, insya-Allah. Neh. Ha, tu baco doa ni, wi banyok, insya-Allah, tak apo. Bawo ama ni sokmo. Syaite bisik lah ni, yo bisik. Piyo kito tengok, demo tahu dok? Piyo kito nok murih ke anok. Kito nok murih sikik yo tung naik, waktu kuaso nok murih. Ha, tu ce tu hok syaite tu. Bisik hamazat ore panggil. Pah tu pulok kito tengok demo tu, kito raso kecik, raso gere. Mako itu hamazat. Mako kade-kade ni, tagi aku hate yo. Bendo-bendo tu hamazat. Hamazat. Hamazat syayatin. Ore panggil bisik ke syaite. Bahayo sekali. Ado-ado ore turuk bendo tu. Turuk bendo tu hancur doh. Doh sehe tu, hok tu doh sehe. Mulo-mulo ore keno sehe ke? Ore keno sehe ni yo mari bisik koho-koho dulu, pah tu ko banyok, ko banyok, ko kuak, ko kuak gitu. Deh, akhir kali kok tujung rumoh, misal, bunuh diri. Semuo saat itu, mulo syaite yo, syaite wi telitah, telitah lamo-lamo, yo kontrol buleh, yo suruh tuju, tuju. Ha, jadi gitu. Masa PKP COVID-19 di Malaysia, saya dah lebih 2 minggu tak ke masjid, tapi solat berjemaah dan tadarus di rumah dengan keluarga. Nah, majlis ilmu hanya dengar ceramah di YouTube. Sedih doktor, dia kata. Tak apa, Ustaz. Mak Rani, insya-Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, tanyo Nabi tentang masalah penyakit taun. Nabi kata, "Innahu azabun," penyakit taun tu azab, "yab'athuhullah," hok yang Tuhe bakik, Tuhe kirim, "ala man yasha," di atas mereka hok yang Tuhe nak wi keno. Nah, "wa annallah ja'alahu rahmatal mu'minin," Tuhe jadike jadi rahmah pado ore berime. Nah, buleh kito duk baco Quran, buleh jadi tu tak ado gimano ke? Buleh duk baco Quran, zikir, kito ore berime kok. Ambik peluang ni wak amal ibadat sajo. Tak supo ore wak maksiat, duk pening mabuk itu. Tapi kito berime dak jadi rahmah pado kito. Ambik peluang ni untuk kito wak amal ibadat di rumoh kito. "Laisa ahadun yaqa'ut ta'un," tak ado ore berlaku taun, "fayamkuthu fi baladih," dio duk negeri dio atau dale rumoh dio, "sabiran," dio sabar, "muhtasiban," dan dio sabar dan dio muhtasib. Muhtasib ni maknonyo, dio harap pahalo pado Allah Subhanahu Wa Taala, ikhlas. "Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lah." Dan dio yakin bahawa, nah, tidak akan keno yo melainkan apo hok Tuhe telah tertulis, hok Tuhe telah tulis, "illa kana lahu mithlu ajri syahid." Melainkan ore tu buleh pahalo serupo ngan syahid. Kerano yo tak tubik, maknonyo yo tak wi mudarat pado ore lain. Dan dio tak menyusoh pado ore lain pulo. Pado ketiko tu yo sabar. Dan dio buat ambik peluang tu amal ibadat, itu rahmah pado Allah. Buke mudoh kito nok buleh duk semaye sokmo, wak amal ibadat sokmo, buke mudoh jugo. Nok duk rumoh. Dan sebab tu setahun sekali kito iktikaf tu yo, kito buleh wak amal ibadatnyo, tapi maso lain tu tak leh wak. Nah, tapi bilo ado bendo ni kok jadi rahmah. Buleh kito wak tu, wak ni. Alhamdulillah. Ala kulli hal. Cumo tak leh gi masjid, insya-Allah. Kito pakat berdoa pado Allah, semoga Tuhe wi buleh kito gi masjid selepah ni. Nah, tu kito bersedih lah dok. Mugo kok sejik ni tak apo, tak ado doh tepak hok yang kito buat raso teneh hati kito. Nah, tu tak apo, insya-Allah sabar sekejap, mako selepah dah ni Tuhe buko jale semulo. Bismillah. Insya-Allah. Insya-Allah, alhamdulillah. Assalamualaikum babo sahabat-sahabat semuo deh. Hok ni pulok ni yo kato, ขอถามหน่อยได้ไหมคะ Yo nok tanyo sikik, เราซื้อดินผ่อน kito beli tanoh sore, ราคา 60,000 บาท rego 60,000. Jadi kito bayar 40,000. Tapi duk-duk tu tue beli kelik. Mitok beli kelik denge rego 70,000. Nah. Jadi kito ni ado duk lekak lagi 20,000. Kito jua buleh kelik. Kito jua buleh ke dok kelik dio semula? Dah, kito jua kelik dio semula buleh. Dah, kerano ore panggil kito akak belum bayar. Ha, milik tu milik kito doh, tak ado masalah gapo doh. Cumo kok ore panggil kito wajib di atas zimmah, wajib di atas diri kito, keno bayar tanggungjawab kito. Tapi ni kito tak ado bayar lagi, ado lagi, tak ado sore. Mako pado ketiko tu, yo mitok beli kelik 70,000, kito jua buleh. Nah, bilo kito jua kelik sakni tu, nah, yo tamboh lagi kitonyo 10,000 yo lah. Mugo kito sakni tu gak, apo ni, mugo kito pakai potong lah 20,000. Nah, ha, tu dak. Yo keno bayar kito 30,000 lagi ke? Maknonyo bayar 10,000. Nah, itu Yo ore panggil, wa ahallallahul bai' wa harramar riba. Tuhe menghalalke jua, buke riba. Labo sak ni tu kan yo jua kito doh, kan jua beli siap doh. Lepah tu yo mitok beli kelik semula. Tak tu yolah. ชัดเจน แต่เสียงเบาไปหน่อย Ai, keno suaro ko ho. Sayo raso suaro derah ni. Nanti sayo nok buko sayo doh. Ha, ni suaro derah ni tak ado apo. Doh, suaro derah sayo ni tak ado masalah apo ni. Doh. Ha, ni Mak Muhammad Krusli ni, mari lambat tak apo, tak apo, insya-Allah. Apakah hukum tak sembahyang Jumaat tiga kali dengan tiada uzur pada syarak? Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man taraka," ore tinggal sembahyang Jumaat tiga kali tak ado uzur syarak. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man taraka salasa Jumaat," sapo tinggal tiga kali Jumaat, nah, faqad taba'allahu ala qalbih. Tuhe telah teri hati dio. Doh, maknonyo berat benar lah doso minal kabair, pado doso besar, tak ado uzur. Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu, idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Doh, suruh gi semaye hari Jumaat apabilo beng ke. Doh, sebab tu, denge tak ado uzur, mako berdoso besar. Dan dipaksa katuk semaye Jumaat, apakah hukum syarak? Nah, uzur atau tak uzur, itu uzur lah. Bilo บังคับ, Nabi, Tuhe sebut la ikraha fid din. Tidak ado pakso dale agamo kan. Dio keno pakso tak lain cerito. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Rufi'a an ummatil khata'u," tidak dikirokan saloh umat aku, iaitu al-khata'u, tersaloh. Makno tidak ado dendo denge sebab tersaloh. Wan nisyan, dan lupo, wa mastukrihu alaih, dan bare hok dipakso. Bare dipakso, wak apo tak leh kito. Habih cerito kito. Demo tanggungjawab belako. Deh, cumo gak kito sak ni tu, bilo kito buleh bersuaro dan kito buleh kecek, kito keno gi kecek. Taro tu lah. Keno gi royak wi pehe gapo semuo. Nah, ha, tu demo nok turut, sayo turut, lain cerito. Dan tok sayo tahu dah tu maso, duk jale, pukul 12 mari kereto, preng, kereto dadu. Buleh weh, mari depe sejik. Itu pakso lah tu. Pakso lah tu. Deh. Ha, tu kalu kito gi semaye, mari. Yo mari turun ambik. Deh, suruh ku gitu gini. Mako itu pakso ke panggil. Ha, sebab tu habih cerito lah kitonyo. Terseroh. Tapi kalu tepak kito tu penyakik doh, mako pado tiko tu tutup buleh. Deh, bilo penyakik doh tepak kito, ado ore keno tak ado apo, mako yo takut beripun ramai, bilo beripun ramai yo ado kluster. Kluster maknonyo keno ambik semuo lekak sore pulok. Mako teruk benar, tu berat benar. Sebab itulah ado ketiko mudarat maso pesen ni, ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza sami'tum bihi bi ardin fala taqdimu alaih." Nah, mako kalulah mu dengar di satu tepak tu ado penyakik tu, mako jange masuk, Nabi kato. Nah, wa in waqa'a bi ardin, jiko berlaku di wa antum fih, fala takhruju minhu, kalu berlaku bendo tu, penyakik tu ado satu tepak, mu duk situ, mako jange tubik. Tu ado bendo-bendo dale Isle untuk nok, apo panggil, caro untuk nok berubat. Deh, nok wi penyakik-penyakik wabak nok wi habih pesen ni. Ni napok payoh nok habih ni, mok kito ni. Payoh nok habih ni. Naik 40, 100, 40, 50, 30, 40 sehari. Mako payoh nok habih lah. Napok ni. Anok tak keno sekoloh doh, tok raso. บาโบถามน้ำท่อม บาโบทุกๆ คนเขาไม่เลี้ยงเรานะ น้ำท่อม เราหรือเปล่า Jadi pehe lah sayo kato deh. Air กระท่อม ni jadi arok ko dok? Kullu muskirin haram. Doh sebut dari tiap-tiap bendo mabuk tu hare ke? Tiap-tiap bendo yang mabuk itu haram. Mako kito, nah, bilo air กระท่อม ni, nah, dio buat wi kayo, wi mabuk, mako itu arok. Bilo arok, Tuhe sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai berime, "innamal khamru wal maisir," sungguhnyo arok dan judi, wal ansab, tokong, wal azlam, nengok, rijsun min amali syaitan, itu jenih amal bendo cemar, kijo syaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hendok jauh supayo kamu sakni beruntung. สาลาบาบอกสามีไม่ค่อยละหมาด แต่ภรรยาละหมาดครบ 5 วัตตู ขอดุอาแบบสั้นๆ ให้เขาจะละหมาด Terima kasih. Deh. Ha, kito ni, kito semaye bini, tapi tok laki kito tok semaye. Pah tu pulok kito nok berdoa untuk dio wak laghano? Dok. اللهم اجعلني مقيم الصلاة. Ado dah, اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة. Tak apolah. Ya Allah, jadikan kami, kito, dio kito, abe kito semuo مقيمي الصلاة. Ore hok mendirikan solat. Nyo tu pandak-pandak. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة. Ya Allah, jadikan kami, maknonyo masuk tok laki kito, ore hok mendirikan solat. Tak apo doh tu, taro tu aso insya-Allah. Deh. Ha, tu. Hok tu hok pandak mudoh-mudoh deh. Nok berdoa tu hok sungguh lah. Kalu nok wi, Sayyidina ni kalu nok berdoa sungguh bangun male. Bangun male tu mitok doa menangih nge Tuhe, ya Allah. Hok ni napok selalu doh. Bangun lek male mitok maye tahajud duo rakaat, doa, ya Allah, bukalah mato hati tok lakiku, ya Allah. Aku semaye, ya Allah. Deh. Mitok lah, mitok dio sungguh, mitok kecek pasal kito, insya-Allah. Tengok lagi sok beruboh, insya-Allah. Tuhe terimo bendo-bendo lah ni. ละหมาดวันศุกร์ หยุดช่วงโควิด 3 วันได้ไหม Berhenti tigo kali, tigo kali Jumaat. Deh, buleh ke dok? Ha, kalu maso Covid ni panggil darurah. Bilo darurah, الضرورات تبيح المحظورات. Bendo darurah ni mengharuskan bendo yang, nah, bendo hok dilare, nok berhenti tak leh hok sungguh. Tapi kerano darurah terpakso, takut ado kluster, takut ore mari ramai, mako pado ketiko tu gak buleh, takut ke penyakit gak merebak, mako buleh pado ketiko tu lah. Ha, cumo ore panggil nok tengok kato จำเป็น darurah ke dok, masuk lagi darurah. Yo duk situ strict pulok. Secaro umumnyo darurah, tapi di tepak kito darurah dok, kito tak dok misal, tak dok penyakit sahabat. Ha, mako situ tepak yang masalah tu. Deh, kito duk kecek gak doh, deh. Duk kecek gak doh, ore-ore kito kena tu lah, demo duk. Ha, duk sekali kijo lah tu. Duk royak gak lah kato nok keno wi jadi ละเอียด, deh, wi jadi halusi lah, keno wi jadi กรณี เป็นกรณี กรณี. Sebab ni syiar Allah, tak buleh ke? ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Kito nok besar syiar tando-tando Tuhe, tak leh kito Jumaat gak berhenti semuo tu tak leh. Deh, tepak hok tak berlaku, tak dok langsung, mako kiro kato tepak tak dok langsung, tepak ado lah cerito pulok. Deh, wi jadi กรณี กรณี. Kito duk royak demo tu dulunyo, kerano kito tak tahu, kito tak reti lagi. Lah ni ko duk พัฒนา, ko duk cari วิธีการ ni pun alhamdulillah, tahun lalu berhenti sapa semaye jemaah. Berhenti sapa semaye jemaah. Tapi tahun ni jemaah buleh. Jemaah tu tak leh. Itu pun alhamdulillah. Deh, kalu kiro kalu jemaah tak leh lah, jemaah tak leh, kok berat lagi. Deh. Ha, itulah. Ha, ko gi tu, mugo gak. Nah. Ha, kalu hok duk putus sajo kito, tak masalah lah. Ha. Babo daging gerbe wi pado ore buke Isle kape buleh ke dok? Jawabnyo tak leh mutlaqan. Kito nok wi pado ore buke Isle make tak leh deh. Daging gerbe ni tak leh. Keno wi ingat molek, tak leh sekali-kali deh. การกู้เงินเพื่อสร้างบ้านผิดหลักศาสนาอย่างไรครับ Babo? Berhete duit nok wak rumoh ni adokoh saloh? Yo tak dok saloh berhete duit. Sayo dok royak tak saloh berhete. Tuhe sebut buleh ke? يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Oh, Tuhe sebut. Kan buleh berhete tapi Tuhe suruh tulih. Suruh tulih semuo. Cumo duk tak leh berhete saat ni tu kerano ado ribo. Situ yo. Berhete buleh, ธนาคาร mano-mano buleh. Kalu 0% tak dok ribo, tak masalah. Nah, bilo ado ribo, tak buleh kito nok berhete. Itu sajo. Nah, bilo ado ribo, tak buleh. Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Jange make ribo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, لعن الله آكل الربا. Tuhe laknat ore make ribo. وكاتبه, penulihnyo, وشاهديه, dan duo ore saksi. Semuo saat ni tu hare belako, Tuhe laknat belako. Sebab tu tak leh kito Nok make ribo. Tapi kalu berete untuk wak rumoh tak dok ribo, tak dok masaloh apo. Neh, berete lah sapo-sapo pun buleh kito berete. Assalamualaikum. Adakah suara perempuan itu menjadi aurat seperti perempuan yang bercakap dengan lelaki melalui telefon? Suara ore tino sakni tu khilaf ulama. Dale mazhab Syafi'i aurah, jadi aurah. Dale mazhab Hambali tidak jadi aurah. Kerano gapo? Kerano Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ya nisa'an nabi," hei isteri-isteri Nabi, "lastunna ka ahadin minan nisa." Kamu semuo buke supo ore tino-tino, supo ore perempue rama-rama. "Inittaqaitunna," jiko kamu takwa. "Fala takhda'na bil qauli," Tuhe tokse wi lembutke kato-kato sehinggo "fayatma'alladzi fi qalbihi maradun," sehinggo beraso ingin oleh ore hok jiwo, ore nyakit jiwo tok molek, ore hati tok molek, denge suaro lembut ke. Allah, raso gilo, raso nok neh. Raso supo tu janguk neh. Ha, yo beraso lah tu. Kito tengok sungguh muko lah lain pulo. Tapi denge suaro tu tok leh. Sebab tu, dale mazhab Hambali kato, suaro buke aurah. Nok jadi aurah bilo dio wak suaro lembut. Dio wak suaro wi ore ingin yo gere pado dio, mako pado ketiko tu jadi aurah. Kalu nok kecek, kecek lah nah, "Wa qulna qaulan ma'rufa." Kecek biaso, ore amo lah, lah tu lah. Bilo nok kecek, nok kecek, "Jak apo deh, abe deh, insya-Allah deh." Allah, kecek lembut-lembut lah tu, gak guling ore jate. Deh, ore jatino ni, yo tak dok pikir ore jate, yo pikir doh. Yo mari doh pening doh ore jate. Deh, sebab tu ore tino keno pehe bendo ni. Ore tino yo tak dok kiro apo, yo tengok yo duk jangok. Duk jangok, duk gapo, yo tahu ore pening doh. Yo cecoi tu yo. Ha, ni masaloh yo. Deh. Sebab tu Tuhe royak, "Ya ayyuhan nabi," wahai Nabi, "qul li azwajika," katolah pado isteri engkau, "wa banatika," anok-anok engkau, "wa nisa'il mu'minin," dan ore-ore isteri pado ore berime, "yudnina alaihinna min jalabibihinna." Nah, hendaklah mereko itu labuh pakaie semuo. "Dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain." Mako itu ialah bendo hok paling kure, hok paling sesuai sekali menunjuk kato yo ore molek, pakai kain kelubung juruh semuo. Kecek supo tu jugo. "Fayatma'alladzi fi qalbihi maradun wa qulna qaulan ma'rufa." Kecek denge kato-kato yang baik, sudahlah, sesuai layak. "Wa qarna fi buyutikunna." Tuhe kato, mu duk di rumoh. Jange duk gi lah, jadi tino gi situ, gi sini, sore mace-mace. Nah, tak leh tino. "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Lepah tu pulo jange duk pakau napok Allah tema tu supo nok belaki doh hari ni. Supo nok nikoh hari ni doh. Allahu Akbar. Wi ke sapo kaco taro tu? Kito yakin tak demo nok tunjuk jangok demo ko ore. Mako itu gapo ore panggil? Nah, bilo kito nok tunjuk jangok sakni kepado ore, itu fitnah. Tapi hok buleh taro mano? Khilaf ulama. Kato setengohnyo, khilaf buko muko ke. Sebab Tuhe sebut, nah, "Wa qul lil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Mereko tak leh tunjuk melainke bare zohe. Setengoh tu muko dan sapa gele tange. Hok kato muko ni buleh buko, mako bulehlah yo nok buh jadi cuci-cuci tu. Buke kato sapa ke แต่งหน้า jadi muko naik Kauli teruh, Korea teruh. Bukelah tu. Nah, jadi jangok teruh, mako itu fitnah. Nah, tu nok wi ore tengok betul. Mako hatilah noh. Tu, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wa aqimnas salah," dirike solah. "Wa aqimnas salah, wa atinaz zakah," dirike zakat, "wa ati'nallaha wa rasulah," dan taat Allah dan Rasul. Lah tu. Keno wi pehe molek bendo-bendo gini. Pah nok kecek telefon buleh ke tok leh kecek, kecek ado hajak tu buleh. Nah, kecek ado hajak sahajo, itu buleh. Tapi kalu tak dok hajak apo sekali, mako nok kecek lagu mano? Nok kecek apo? Ha, itulah. Niat kerbe lah noh. Niat kerbe ni keno niat ketiko kito nok sembelih. Melainke daging tu, melainke lembu kerbe, melainke lembu nazar atau lembu takyin, tu tok keno niat. Nah, kalu lembu kito kerbe sunat, mako kito keno gi niat ketiko sembelih. Niatlah noh, sahajo aku kerbe satu gie pado lembu ni kerano Allah Taala. Sahajo aku kerbe satu gie daripado lembu ni kerano Allah Taala. Nah, kalu duo gie gak, sahajo aku kerbe duo gie daripado lembu ni kerano Allah Taala. Itu sajo. Anok zina buleh make sako dok? Buleh make sako mok dio. Adopun pok dio tak buleh. Kerano dio pok zina tak buleh dio make harto pok zina. Kerano pok zina buke pok dio di sisi Allah. Di sisi Tuhe buke pok dio. Mako dio dibahaso pado mok. Sebab tu dio bin mok ore panggil. Kalu hok jate gak, Zaid bin Faridah contohnyo. Mako yo anok pado Faridah. Faridah mati, mako yo buleh make sako hok Faridah kerano yo anok Faridah. Tapi kalu hok pok sakni tu buke, tak leh hok pok. Ha, itu sajo. Babo ช่วยอ่าน Babo ช่วยอ่าน คุณ gapo, ช่วยอ่าน คุณ Iman. Gapo tu surat, minto tulih semula deh, mohon maaf deh. Tak pehe deh. Minto tulih semula deh, insya-Allah. Kito ado maso sikit. หนังสือที่บาโบขายจะซื้อได้ที่ไหน ส่งซื้อได้ไหม จ่ายปลายทางได้ไหม Nanti sayo gini deh. Surat doa ni. Sayo terlupo pulok. Deh. Sayo terlupo pulok male ni, Allah. Nanti sayo nok kelik lagi. Sayo nok ambik surat tu buh dale Quran sayo dok bawok sokmo tu. Wi duk le tu tak apo, pagi esok sayo buleh wak tubik lalu doh. Berapo hari doh terlupo mugo tubik gaduh-gaduh ke. Sudoh semaye tadi gak kelik rumoh setah, pah tu mari sejik ni bawok. Tak dok bawok pulok surat doa. Surat doa ni piyo nok surat doa, tag masuk dale doa ni semuo ado doa. Kebanyoke doa semuo dan ado aurat, ado wirid latif. Pah tu pulok ado Hizbun Nawawi, pah tu pulok ado selawat deh, selawat Fatih, selawat gapo ado belako. Sapo, dan ado Asmaul Husna, namo-namo Tuhe. Bismillah, bismillah tu doa dio, semaye hajat, semaye tu, semaye ni ado belako. Deh, tarawih gapo, qiyamul lail, tahajud, duha, ado belako. Nanti sayo terlupo, pagi esok sayo nok tunjuk, sayo nok bawok. Dio ingat, terlupo sokmo. Deh, surat doa sayo ni alhamdulillah dekat 10,000 buoh. Deh, buleh kato banyok lah ore dok ambik. Sapa kok Phuket pun ado hok demo reti Melayu kito tulih. Doa tu Arab lah, keno baco bahaso Arab lah. Puok-puok kito tu insya-Allah panda ke. Deh, pah tu ado doa tulih, doa tu doa ni semuo tu. Pah tu sapo hok nok hata masuk, apo ni, minto tag masuk dale Facebook, dale Messenger sayo pun tak apo. Atau dale Messenger hok hata ข้อความ, hata mesej dale page pun tak apo. Buleh belako deh. Hata tak apo, nanti admin deh. Hok demo duk tulung hok ni tu. Ha, buleh ambik tu yo hata gi banci gapo semuo tu yo hata, yo duk cakap lah. Duk wak lebih kure lah tu, yo gi hata, kito suruh yo gi hata tadi. Kalu kok dale tigo jawat ni, same day yo, hata pagi pete sapa. Deh, pah tu pulok kalu kok lain tu hata denge ไปรษณีย์ lah, 3 hari, 4 hari lah, insya-Allah. Ha, itu sajo, sapo-sapo nok tu tag masuk deh. Dan sayo duk capture jugo tapi tak ado duk nok tengok tu deh. Ha, minto kalu demo tag tu yo ado ore duk caro tu duk tengok-tengok apo semuo, yo gi hata apo semuo lah. Ha, insya-Allah. Itu sajo deh. Surat doa tu. Tu nok, kalu nok tu, insya-Allah deh. Ha, royak tag masuk. Ha, royak yo. Pah nok hata ข้อมูล semuo ni. Salam, poso sunat วันจันทร์ วันพฤหัส ถ้าเราเนียะ qada bule Ramadan ด้วยได้ไหม Doh, yo buleh. Kito niat qada. Tok soh niat poso sunat hari Sena Khamih, kito niat qada hari Sena dan qada Khamih, buleh pahalo Sena dan pahalo Khamih. Deh, buleh duo-duo, insya-Allah. Atau kito niat qada serto sunat Sena serto sunat Khamih, tak apo jugo. Ibrahim ni รบกวนถามหน่อย ทำไมพี่น้องบ้านเราอ่อนแอ เวลามีเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว หรือเขาว่าผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ผู้ต้องหา แต่กลายเป็นความเจ็บปวดที่ได้เห็นบางคนถูกควบคุมตัว แต่หลังควบคุมตัวแล้วบางคนเสียชีวิต บางคนไม่ปกติ แต่ไม่เห็นมีการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิด อยากจะทราบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่กับพี่น้องสามจังหวัดโดยชอบตามกฎหมายหรือไม่ Hok ni ni, ore panggil keno gi tanyo ทนาย lah hok ni neh. Keno kecek nge ทนาย bendo ni. Tapi ore panggil yo bahaso dio panggil bendo-bendo gini ni bilo keno ni yo serupo keno katok. Yo ore tak biaso keno gapo ni bilo keno pak ni yo kejuk ore panggil. Habih hati. Habih ate panggil. Deh. Ha, mari rama-rama ke deh. Ha, perik. Jadi gitu perik, bahaso Melayu panggil perit, perit. Deh. Itulah. Mako kalu ado masalah gapo keno tanyo ทนาย lah. Nok wak lah nok keno tak keno tu. ผ้าไหมเทียมตัดเสื้อผู้ชายได้ไหม Hok เทียม ni hok buak, mako buke hok tu. Dah supo gak ado mah putih ke panggil, tidok dikiro ke mah. Dah mako เทียม ni yo buke hok sah. สำหรับ ตอนที่เราท้อง เราขออัลลอฮ์ว่าขอให้ได้ลูกสาว ถ้าได้ลูกสาวเราจะตั้งสินสอดเป็นอัลกุรอาน หลังจากนั้นอัลลอฮ์ตอบรับดุอาเราได้ลูกสาว เราต้องทำตามสัญญาใช่ไหม Yo, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, nah, من نذر أن يطيع الله فليطعه. Sapo hok nazar nok taat Tuhe, mako wajib yo keno taat. ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه. Sapo hok yang nazar nok derhako Tuhe, mako jange. Dan Tuhe sebut, ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم. Hendaklah dia sempurnakan nazar. Dan Tuhe sebut, وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. Sapo kamu nafkah dan kamu nazar, mako Tuhe tahu. Maknonyo kito keno tunai supo nge nazar sak ni. Dah, insya-Allah tak apo, insya-Allah kito nok mine, nok belanjo dio, keno pese demo, keno wi yo tahulah kato belanjo dio ni Quran sebuoh. Insya-Allah Tuhe akan wi ore yang paling baik. Insya-Allah. Bo balak. Gapo ni bo? Gapo? ละหมาดวันศุกร์ไปไม่ได้ นัดเปิดเมื่อไหร่ Neh. Ha, dio 3 minggu je lah, 3 minggu hok tak leh ni. Neh. Lepah dio berakat 3 minggu ni apo? Kito gi semaye. ถ้าเราทิ้งละหมาดหนึ่งวัต เราจะตกกาเฟร์ไหมคะ Neh, kito tinggal semaye ni jatuh kafir dok? Tok jatuh agamo, tapi berdoso besar. Tapi kufur nikmat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, من ترك الصلاة عمدا, sapo tinggal semaye sengajo, فقد كفر, mako dio telah kufur. Kufur nikmat ore panggil. Dah. Salam, pandangan babo jika perempuan belajar hingga PhD. Ore tino ngaji sapa PhD molek. Dah tak ado apo, ngajilah. Dah sebab ngaji sak ni tu. Nah, Siti Aisyah radhiyallahu anha di antaro ore perempue yang paling alim sekali. Ingat 2000 hadis lebih. Tak ado ore lain. Nah, sayo ingat Siti Aisyah ni maso 2000 hadis lebih lah. Nah. Itulah raso. Ore yang paling alim. Mako ore tino nok alim, jadi alimah, ulama, tak ado masalah. Buleh ngaji tinggi, tak ado masalah ore tino. Cumo kok ore panggil, kade-kade yo tok penuh, yo nok bendo tu kerano yo anok yo gapo gitu. Tapi nok ngaji PhD buleh dok? Molek. Tak ado apo. Ni asyik สนใจด้วย ว่าบ่ได้หนังสือ doa dah. Sapo nok suruh doa sak ni tu sayo mitok tag masuk dah. Ha, tag masuk dale Messenger sayo atau dale page Messenger, page pun tak apo. Dah, mako hata situ tu ado admin demo duk caro tu, yo akan hata gi ข้อมูล semuo lah, keno wak lah tu lah ni tu, pasti yo gi hata tak keda. Dah. ลูกซินาเป็นวอลีให้ลูกได้ไหม Anok zina nok jadi wali? Dok dio nok jadi wali pado anok yo, bilo yo bini sikit gi yo ado anok tino, buleh lah dio nyo. Tapi pok dio kalu yo jadi jate lah. Tapi kalu yo anok tino, anok zina pah tu pok zina nok jadi wali tok leh. Neh. Ha. ราคาเท่าไหร่ 100 kok. Deh. Ha, ado 100 kok. Dah kito duk jua tu 100 kok, yo lah 200 muko lebih. Tapi buleh buat kocek yo. Jua nok maha sikit lah. Kerano dulu tu itu tu kito duk, supo kato duk tulung pelajar tu ke. Wi demo jua tu kito wi kepado demo tu banyok lah. Alhamdulillah lah. Jadi sayo tu, bobo pade yo, kito ambik, dulu tu kito duk wi demo banyok kok. Deh, fok-fok duk ngaji tu lah. Dio tulung jua lah dulu. Deh, jadi kito duk aka raka tu lah 100 kok, insya-Allah. Tak tu yo. Tetapi surah doa tu cukup yo teba 200 lebih. 200 muko lebih. Boh lah kocek. Nah, raso 200 muko ingat tu boh lah kocek, boh molek. Gi kubur ado doa kubur. Nok bangun maye tahajud ado doa maye tahajud. Nok bangun maye hajat ado doa maye hajat. Nok tahnik anok, buko mulut anok ado doa buko mulut anok. Nok wak duri ado, Yasin pun ado, nisfu pun ado, doa khate Quran pun ado, ado belako. Deh. Ni sapo hok nok tu buleh dah. Ha, mitok tag masuk dah. Tag dale, ha, tu nanti demo ado ore hata gitu, hata ข้อมูล dah. ชัยฏอนไม่สามารถทำอันตรายคนที่อีหม่านกับอัลลอฮ์ Yo, nah, meme syaite tok buleh menguasai gapo. إنه Laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Dah 100 kok ni, ayah tanyo ni dah 100 kok ya dah. Surah doa tu 100 kok. Itulah saja pada malam ni. Terima kasih semua yang masuk. Insya-Allah pagi esok saya mengajar tafsir seperti biasa. Nah, itulah apa yang kita boleh, malam ni pukul 10 lebih dah. Terima kasih semua. Dah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.